lagi di tempat oleh-oleh di Pribadi 3 ya. Kita lagi nonton nih, baju abang juga ada Kids Panda, ada Ratu Maher dan Tuan Muda. Oke, kita cari ya. Di sini ada banyak bis sekali, cuman apakah ada Tuan Muda, Kids Panda dan Ratu Maher? Oke, kita lihat ya ke belakang ya. Ada yang nih. Tuh, putih yang kecil. Ada yang putih kecil, kecil. Bentar lagi ada yang mau keluar. Nah, ini ada teloletnya guys. Tadi bunyi nih. Kode dong. Kalebas pin. Om, telolet om. Om, telolet om. Lagi om, lagi. Apa bang tadi bang? Tayo. Dia selalu senang. Om, telolet om. Kalebas nggak ada nih. Sembib kode. Sembib lagi kode. Kode pin.